Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt iswi n JSK, tadwilt anda d-nettawi isallen sya u sya icudden ɣer temɛict-nneɣ neɣ tudert-nneɣ dagini di temdint n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, akk diɣen nettawi-d ladɣa ɣef leqdic i txeddem terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddanen n Leqbayel. Ma tebɣam ula d kunwi ad d-tikim yid-neɣ s ttawil n Viber, melmi d-nfuk aqeddem isallen imaynuten i d-iwwḍen armi d tameddit-akini i d-nḥawes sya u sya, xas yeɛni ussan-akini xuṣṣen kra, xaṭer yeḥbes championnat, donc d lmerkaṭu kan i ileḥḥun s waṭas, u diɣenni ayen yeɛnan dagini tamɛict di temdint n Tizi Uzzu, imahat d aẓɣal, aẓɣal d ameqqran i iɣummen timdint, tamdint anda terriḍ d aẓɣal, ma tɛettbeḍ aṭas ad teccercureḍ sidi, tella diɣen cwiya l'humidité. Donc tagi d tamɛict en général dagi temdint n Tizi Uzzu, xas yeɛni nwala kra n leswam iṣubben d kra, ama d ayen yeɛnan les fruits neɣ lfakya, nwala tṣubb-d, d acu la qualité les fruits, mačči d les fruits-nni lɛali, meɛna ṣubben d kra, u diɣen ula d ssardin ineqs-d tineggura-yakini deg uẓɣal-akini, ur neẓri ara acuɣef, tiswiɛin ad yali kra, umbeɛd ad d-iṣubb subitement. Est-ce que ur ttaɣen ara yimdanen, d timeɣriwin, aṭas n leḥwayeǧ i d-ikecmen deg waya. D acu kan, tura d acu i ara nebdu? Ad nebdu mebla ccek ɣef la JSK, ɣef terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Akken teẓram, attan terza ɣer Iɛekkuren, ɣer tama n Zekri, anda i tettheggi leqdic-ines bac ad theggi iman-is i tallit n waddal neɣ la saison sportive i d-iteddun. Ihi di Zekri, deg umkan iwumi qqaren Talbant, dinna i d-mlalen ileɛɛaben akkit la JSK, akked diɣenni yella usensi dinna, asensi iwumi qqaren, semman ar umkan-nni, qqaren-as Talbant. Donc, dinna i d-ittili akkagi tura ussan-akini, ayamma d ass n 7 yulyu, yella kulci ad iɛeddi akkagi, donc leqdic ad d-yini dinna, di Talbant, di Zekri, tama Iɛekkuren. Iɛekkuren di lwilaya n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. D acu i d-ibanen, ttṣawṛ i d-tefka la JSK, u d-nḥawec sya u sya, nufa-d akkenni belli Ṣṣalḥi niqal i t-id-yella yiwen uɣbel, ma yella imahat teḍmeɛ CRB, ɛla ḥsab kra isallen ad tawi, taggara yerza-d Ṣṣalḥi, yexdem les entraînements, yersa llebsa-ines am netta, am ileɛɛaben n la JSK. Donc, yerza-d ar dinna, atan yettekki-d akk d terbaɛt-ines. Voilà, donc il n'y a aucun problème. Ayen yeɛnan Cetti, dayen iban-d belli yesṭali akked Ttaraǧi n Tunes, Ttaraǧi n Tunes. Donc, imi tban tteswira-ines, tban-d tteswira-ines anda dayen s wudem unṣib atan yekcem d Ttaraǧi. Ma tebɣam ad wen-id-nesken kan kra n ttṣawer, ad nezwir s Suleyman Kwanda i yebdan les entraînements akked la JSK, akka t-id-tettwalim dakini. Donc, yerza-d, yersa llebsa n la JSK, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib ma yella yettikki neɣ ur yettikki ara d terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n waddal n Leqbayel, meɛna ur neẓra ma d le test i ixeddem neɣ yettikki-d dayen s wudem unṣib d la JSK. Ad d-ibin akka kra n wussan, ad ɣ-d-inin ma yella yungaji d la JSK neɣ xaṭi. Akka wen-id-nniɣ, ihi nniɣ-awen, Cetti dayen, akka t-id-tettwalim di tteswira-yakini i d-iffɣen di le site officiel n Ttarǧi n Tunes, anda Cetti dayen atan d atunsi. D atunsi. Enfin, yerza ar Tunes, ad twalim yersa la tenue n Ttarǧi n Tunes, donc nettmenni-as ad yenǧeḥ deg umecwar-ines ara yexdem akked Tunes. Nettmenni-as lxir, bien sûr. Voilà, le parcours-ines yesɛa l'histoire belli iɛedda i la JSK, u tessuli ssuma-ines, tessuli lqima-ines, la JSK akked ssuma-ines. Tameddit-akini yeffeɣ-d yiwet n tteswira, neɣ uqbel ad nɛeddi ɣer tinna, ad nɛeddi ɣer tteswira-yakini n Ṣalḥi, i wen-nniɣ yeqqel-d ihi ar le groupe, atan yettekki di le groupe, yexdem les entraînements, nniqal yella-d weɣbel belli imahat ḍemɛen s Rebbi ad t-engagin neɣ kac ḥaǧa. Taggara, imi iɣab iḍelli, iɣab, serrḥen-as, tserreḥ-as terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Donc, tsemmeḥ-as la direction bac ad iruḥ ad ixdem, ad ireyyeḥ, yesɛa d acu, un problème à régler, bla ccek. Teẓram nekkni ma yewwi yiwen une journée, c'est mačči dɣa, meɛni, mačči dɣa ad ireyyeḥ, ad iruḥ akken ad irigli kra n lmacakil sya u sya, ama d lekwaɣeḍ, ama d ayen nniḍen. Dɣa ɣef lekwaɣeḍ yerza, ula d netta iqeddem la demande-ines bac ad as-fken, ad iruḥ, le visa, bac ad yekki i le stage ara d-yilin di Evian di Fransa. Donc, ihi, d tikini, ma tebɣam ad wen-id-sekneɣ kan kra n ttṣawer i d-tessufeɣ la JSK ass-akini, ɣef ileɛɛaben n la JSK, dihin ad yezgri, akka tettwalim dihina. Aṭas n wid i d-iḥeḍren les entraînements i d-yellan dinna. Donc, wakini d Suleyman Kwandi. Voilà, twalam Ḥemrun diɣenni en superbe forme, akka tettwalim, u netta balak ad s-id-yeɣli ḥedd imekwan, ad iruḥ ɣer lber akkin i lebḥer, ɣer l'Europe. Voilà, akka tettwalim diɣenni dakini, ileɛɛaben, llan wid i d, ttṣawer i d-tessufeɣ la JSK ass-akini, ɣef le stage-akini i d-yellan deg umkan-agi di Zekri, anda d-yella le stage-akini. J'espère que tsellem-iyi-d, ma le son yettɛedday akken iwata neɣ xaṭi, ma tzemrem ad aɣ-id-tinim ma yella ṣṣut yettɛedday akken iwata neɣ xaṭa. Jbay-d Rebbi yettɛedday normal. Donc, ad nkemmel, twalam Ɛeddadi daɣen i dakini, ula d netta en super forme, donc, atan yettkemmil leqdic-is, ula d netta yettprépari, voilà, atnad akkit ttṣawer ileɛɛaben n la JSK ass-akini dinna di Zekri. Voilà, ttṣawer i d-yeffɣen s wudem unṣib di la page Facebook n la JSK, u diɣen yella le site n la JSK, il y a un site internet tura, iwumi qqaren jskabylie.club, jskabylie.club. Tzemrem ad terzum, ɛla kulli ḥal, d ayen i d-ttaken Facebook i d-yettalin dinna. Tzemrem ad terzum, ad twalim, u ad tuxem. Dakin d arrac imecṭaḥ akk i d-yerzan s waṭas ɣer lestad n Talbant neɣ di Zekri, anda ferḥen s la JSK, ruḥen-d akkit, d lficṭa, d lficṭa i texdem la JSK dinna di Zgri. Voilà, ttṣawra-agi i tettwalim ileɛɛaben ihi, voilà, nxeyyer-d, enfin, un maximum de photos i d-tefka la JSK ɣef terbaɛt-akini, akka wen-nniɣ dakini, il y a le lien, akka tettwalim, anda tettwalim, imahat, la flèche-akini, ma tettbin-awen-id, jskclub.jskabylie.club. Hata, d wakini i d le site n la JSK. Bla ccek, ar zdat ad yedéveloppi, ad développin service la communication n la JSK, ad développin plus, anda ad semlilin les vidéos, ad semlilin akkit. Bla ccek, ttpréparint ar zdat, tura kan i yebda. Donc, c'est les premières pages, les premières photos i ttdiffuzin dinna. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad d-xedmeɣ. Le stade n Talbant, akka t-id-tettwalim, yecbeḥ, u yesɛa diɣen l'éclairage, d ayen i isemḥen i la JSK, xeddmen les entraînements même deg yiḍ. Donc, d ayen lɛali, d ayen yessefraḥen, c'est vraiment un endroit formidable pour un stage. Imahat ayakini ad d-yerr lwelha i trebbuyaɛ nniḍen bac ad sruḥun ar dihina, u diɣen ad yedéveloppi le tourisme i tama-yakini n Zekri, ma yella xedmen les infrastructures d'accueil nniḍen deg umkan-akini. Voilà. Wagi Cetti, wagi d Suleyman Kwanda. Nniɣ-awen teffeɣ-d yiwet la photo, malheureusement ur tt-id-nhegga ara bac ad tt-id-nesɛeddi. Deg yiwen ulɛab nniḍen, yufi, i d-hedren belli ad d-ikcem la JSK, meɛna mazal ur neẓra ma yella s wudem unṣib d ayen tungajit la JSK neɣ xaṭi. Wakini d Lkamerun-nni umi qqaren Ngong Ngong, voilà, akka s-qqaren, c'est un Camerounais, c'est un attaquant camerounais, imahat ad d-yili ɣer tama n la JSK. Wagi d isallen imaynuten kan i d-nḥawec ass-akini ɣef la JSK. Neḍmeɛ imahat ad nerzu ar dihin deg ussan-akini, ad d-nawi ttṣawar akked les vidéos, u balak les entretiens dinna ɣef wamek i yetteddu le stage-akini. Ma lebɣi, ma yella ḥedd imḍebbren dinna, ma yezmer, ma yebɣa, ma yezmer ad ɣ-id-yessiwel, ad ɣ-id-yini amek i tteddunt tlufa i les supporters-nneɣ i d-yettekkin i tedwilt-akini, i tt-itabaɛen aṭas, xas yeɛni ur d-ttekkin ara en direct akkit, meɛna umbeɛd keččmen-d, ttwalin l'émission-akini, imi sen-teɛǧeb, ladɣa llan wid i d-yessawalen sya u sya, ttaken-d ṛṛay-nsen, c'est pas nécessairement sɛan nneḍra kif kif, meɛna ttawin-d nneḍra, ttaken-d tiktiwin izemren ad sfaydin yis-sent yimḍebbren n la JSK, ma rran lwelha ɣur-sent, parfois c'est de très bonnes idées ɣef waya. Wakini i bɣiɣ kan ad t-id-awiɣ ihi ass-akini, asawaḍ ɣur-wen tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, nezmer nefteḥ le micro, tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam ad d-tawim ɣef la JSK, ɣef wayakini akkit. Donc, ass-akini, le titre, l'émission, le stage bat son plein, le stage de Zekri bat son plein, nouveau visage, nouvelle recrue. Donc, ma tebɣam ad d-commentim kra, asawaḍ ɣur-wen. Ass-agi, imahat l'émission d taxfifant, ḥaca ma tebɣam kunwi ad tesmeɣrem, asawaḍ ɣur-wen. Anwa i d-yessawalen? Allô? Allô, azul a Dda Muḥend. Ala, sslama, Amal, amek i tettiliḍ? Allah yesselmek, keččini, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah. Amek akkit? Yeqqel-d kra usemmiḍ ɣur-wen neɣ ḥma lḥal akka am nekni? Acu ak-d-iniɣ, di la journée, yeḥma lḥal iḍelli tameddit. Oui, oui. Akka, ha mi daɣen, il est tout gris, balak ad d-tewwet lehwa s leɛqel. Eh ben, c'est bien. Ma yella Tkalmi-d cwiya ddeɛwa ɣur-wen, c'est déjà ça. Nekkni mazal lḥamu, mazal. Yeḥma. Yeḥma lḥal, Allah, yeḥma lḥal. Voilà. Rebbi yid-neɣ kan, kan lḥuman, c'est pas normal, hein. Oui, oui. Twalaḍ la dernière fois, sawlen di Lkanada, nnan-ak, il fait vraiment chaud même le Canada, hein. Pourtant, le Canada, qerben ar les glaciers. Voilà. Oui. Wallah, cfiɣ a Dda Muḥend asmi lliɣ d tamecṭuḥt, sɛiɣ yiwet weltma tezdeɣ sur Paris. Wallah, ma nruḥ ɣer tmurt, ɣas akken tecfiḍ akk win meẓẓiyen, mi tettlusa triko. Ɣas amek i d-ruḥ si Fransa d mois d'août i d-telsa triko, teqqar dahi d asemmiḍ. Voilà, absolument. Tura, daki, mois d'août, mois de mai, à partir du mois de mai, yekkumaṣi lḥuman. Voilà, voilà, eh oui. Le réchauffement climatique akini, yuxem. Exactement. Exactement. Même avec l'activité humaine, tettkemmil l'échauffement climatique, c'est normal. Absolument, absolument. Ad ɣ-d-ifk Rebbi kan ala lehna d ṣṣeḥḥa, Inchallah. Inchallah, d ayen i nettmenni. Amek, d acu ara d-tiniḍ ass-a? Ha? Ulac les émissions-nni? D acu ulac? L'émission-nni n JSK, yeɛni teḥbes neɣ ulac? Ur teḥbis ara, aql-akem en direct. Aql-akem en direct. Ah, d'accord, ok. Non, c'est parce que icba-d Rebbi, llan wid iɣelṭen. Llan wid iɣelṭen. Iḍelli nexdem une émission. Umbeɛd, i l'émission-nni, kkseɣ-d certains, deux, yiwen d Arezqi n lǧiha n Zekri. Yeḥka-yaɣ-id ɣef Zekri, anda d ṣṣbeḥ, et cetera, et cetera. Donc, xedmeɣ, c'est une vidéo à part. Rniɣ-d wayeḍ diɣen, yessawel-aɣ-id di les États-Unis, yewwi-d, il a fait des critiques, ça le regarde, netta yettwalin akkenni, diɣen xedmeɣ-tt à part. Donc, umbeɛd walaɣ, tura, mi lanciɣ l'émission, nniɣ-as llan wid ara d-ikecmen, ad as-inin wakini, c'est pas en direct. Tfehmeḍ? Ay, xaṭer, elles se ressemblent. Surtout ttbineɣ-d deg-sent, lorsque je fais une présentation, anda takit. Donc, yezmer lḥal akkagi. Ula d kemmini, tenwiḍ, c'est pas l'émission, et pourtant c'est en direct, aql-akem en direct. Non. Oui, justement, parce qu'en fait, à chaque fois que tu fais l'émission, je reçois un message sur mon portable comme quoi l'émission est en train. Ah oui, ce qu'il faut, abrid-agi, ça n'a pas signalé, neɣ amek? Non, non, il n'y a rien. C'est pour ça que j'ai appelé. Je me suis dit, bah, Inch'Allah, kan ur iḥuss ara, tu vois? Eh ben, ur ẓriɣ ara acuɣef, la ma ẓriɣ. Balak c'est YouTube. Yetxedem un signe, bla, tkad ruḥeɣ direct ad twaliɣ. Balak c'est YouTube qui n'ont pas fait, je sais pas, amek i xeddmen, tiswiɛin, ils font, amek i s-qqaren, ad t-id-xedmen, ad xedmen l'émission, ad tt-id-afficin deg winnat YouTube. Tiswiɛin ttekksen-tt. Voilà. Akka ma s-sakini, balak il y a une concurrence avec une autre émission, neɣ kac ḥaǧa. Donc, ad tt-sɛeddin tinna. Voilà. C'est possible, c'est possible. Iwa, voilà. Acu d-tewwim awal ihi, ur s-sliɣ ara. Il n'y a rien de spécial. Niqal heddren ɣef Ṣalḥi, teḍmeɛ ad tawi CRB waqila, taggara, iɣab iḍelli, donc il y avait de l'inquiétude, anda yeqqel Ṣalḥi. Taggara, yeqqel-d ass-agi, donc il y a eu même une photo-ines, nxedm-itt-id, on l'a reprise. Donc, il est dans le groupe, il a rejoint le groupe. Il y a deux joueurs, Kouanda ni Souleymane, i d-yerzan i Burkina waqila, akked Camerounais Ngong Ngong, donc, ssufɣen-d les photos-nsen, belli, avec les tenues de la JSK, donc ils sont en train de s'entraîner, mais mazal l'engagement, la signature officielle, ayen mazal ur d-tban ara, donc, yezmer lḥal cette année, c'est kan, on peut pas s'avancer, nekkni. Tant que ur d-nnan ara, ils sont engagés de façon officielle, ur nezmir ara ad d-nini nekkni belli ils sont à la JSK. Voilà. Oui, tout à fait. Bah oui. Tant que ce n'est rien, rien n'est officiel, quoi. Voilà, absolument. Oui, oui, mais, bah oui, c'est tout à fait normal. Le score-nni n l'Algérie hier. Voilà. Beau score, voilà, 3-0, hein, c'est bon, hein. 3-0, franchement, c'est trois matchs, franchement, chapeau pour toute l'équipe et pour tous les groupes, hein, en général, hein, parce que c'est tout un travail d'un groupe, seg umeqqran arma d amecṭuḥ. Oui, xedmen akkit, leɛben akkit, finalement, il a bien vu, Belmadi, il fait un bon travail. Espérons que ça va continuer, وخلاص. Voilà. Eh ben, c'est bien. Bravo pour tout le monde. Inchallah, ad avancer plus que ça. Inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Inchallah, inchallah. Voilà. Tanemmirt-im. Ruḥ d wayeḍ, Amal. Tanemmirt-im. Ṣaḥa. Ṣaḥa, beslama. Tsellim ɣef Katia. Voilà. Voilà. Haya, bqa ɛla xir. Beslama. Voilà. Donc, Amal di Lyon i d-yekkan yid-neɣ, tewwi-d, testeqsa-d. C'est vrai, bon, au niveau de la chaîne, voilà, Axel, yenna-d, le direct, on le voit, c'est affiché en rouge, deg winat, amek i s-qqaren, sur la chaîne Kabylie News Télévision, il s'affiche, il n'y a pas de problème. Mais au niveau de YouTube, il ne s'affiche pas. Ur neẓri acuɣef. Ur neẓri acuɣef. Pourquoi il ne s'affiche pas? D'habitude, ad tkecmeḍ ɣer YouTube, le direct, il s'affiche. Abrid-akini, atan kksen-t, il ne s'affiche pas. C'est pour ça, balak yezmer lḥal ad yenqes un peu, ad neqsen wid i d-ikecmen yid-neɣ, mais on est en direct, donc win yebɣan ad d-yessiwel, asawaḍ ɣur-wen, ad neqqim daki, tant que vous appelez, on est avec vous. Ma tesneqsem ur d-tsawalem ara, c'est normal ad nruḥ, c'est normal ad nɛeddi ɣer wayen nniḍen. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini seg Tizi Uzzu, srid, c'est un direct pour permettre aux supporters, aux habitants, i Leqbayel-nneɣ, anda ma llan, ad d-awin ṛṛay-nsen ɣef wayen icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen n Addal n Leqbayel. Plus, on va faire des commentaires sur la Kabylie, sur ce qu'elle vit, les traditions-ines, les valeurs-ines. On voudrait bien les commenter ensemble, ad d-nesmekti tlufa ensemble. Wakini i d iswi, donc, voilà. Voilà, yenna-d Axel Amestan, yenna-d, c'est au niveau de YouTube que je le vois. Eh ben, tant mieux. Nekkini, j'ai essayé de voir au niveau de YouTube. Voilà, donc, yenna-d, je fais JSK sur YouTube. Teffeɣ-d l'émission, eh ben, tant mieux. Merci, Axel. Tanemmirt-ik pour l'intérêt que tu accordes à l'émission. Voilà, JSK, oui, oui, nekkini ur d-yetteffeɣ ara. Oui, oui, non, il y a, tteffɣent d'autres émissions i iɛeddan uqbel, mais le direct, nekk ɣur-i ur d-yetteffeɣ ara, balak, oui, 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 yetteffeɣ-d. Mais il faut le chercher. Ilaq ad tqelbeḍ d akessar cwiya. Voilà. Ilaq ad tqelbeḍ, donc ur ẓriɣ acuɣef ur d-yuli ara. Balak, c'est parce que xeddmeɣ micro ouvert chaque fois. Ilaq, il faut que je change le système akini, parce que mulac, ẓriɣ à peu près d acu le genre de problème qu'il y a. Donc, tanemmirt-nwen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini yid-wen, ad d-nawi, tanemmirt Axel, merci pour l'intérêt. Vraiment, c'est gentil de ta part de nous signaler des choses. De telle façon, on va améliorer le service. Voilà. D'ailleurs, c'est un micro ouvert. C'est déjà peut-être à la fin. Akken xeddmeɣ d'habitude, micro ouvert, voilà, voilà. Balak il va s'afficher, ça va s'afficher akken nniḍen, bah, tant mieux, sinon, tant pis. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, walaɣ ass-agi ur teqwam ara, aql-aɣ nekk d Axel, Ɛacur, ɛeslama-k Ɛacur, anwa nniḍen, Mazifi Momo, yenna-d azul, azul, voilà, donc, on n'est pas nombreux ass-akini, ben, c'est dommage. Voilà, ur ẓriɣ ara, balak c'est par rapport à les vidéos-nni que j'ai partagées akkit, ur d-tesbin ara mliḥ le direct ass-akini pour ceux qui arrivent. Voilà, donc, d acu ara wen-d-iniɣ, on continue akkagi, en attendant ad d-yessiwel wabɛaḍ, ad xedmeɣ, ad wen-d-sɛeddiɣ les images en musique, bac, et on continue. Voilà. Surfet-iyi, anda ḥemmleɣ ad d-sɛeddiɣ takini. Iba, akkagi ihi, ad ɛeddiɣ kan, dɣa imi d-tban tteswira-yakini i d-tettwalim. Tteswira-yakini c'est une nouvelle bibliothèque yettwafetḥen di tama n Timizar, Timizar Sidi Mansour. Donc, c'est une bibliothèque, donc timkarḍit, akken s-qqaren s tmaziɣt, timkarḍit, anda ce sera un espace ar zdat lɛali i tɣiwant Timizar. Donc, c'est une bonne œuvre, takini c'est l'une des salles, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen yellan daxel-is. Donc, teffeɣ-d ttṣawra akini, wwin-tent-id di radio n Tizi Uzzu, donc, newwi-d yiwet la photo, la structure, dakini, c'est l'une des salles, donc, temkarḍit akini, neɣ la bibliothèque communale, c'est une bonne chose pour la lecture. Teẓram, la lecture tesɛa lqima aṭas i wallaɣ n bnadem, win yebɣan ad iɣer, s leqraya ara yavansi. Voilà, ijba-d Rebbi ass-akini tɛegzem ad d-tekkem yid-neɣ, neɣ balak yella nesɛa une concurrence, wala ara quelque chose, les émissions plus importantes, surtout liées à la Coupe d'Afrique. Akken teẓram, iɣmisen n wass-akini aṭas i d-hedren ɣef, akken tettwalim dakini, voilà, Belmadi, donc, yenna-d aṭas, yenna-yak nesɛa tura deux équipes, deux équipes i yesɛa Belmadi, de telle façon tura, c'est un casse-tête. Tuɣal c'est un casse-tête parce que i snat les équipes rebḥent, rebḥent u rebḥent avec de bons scores. Donc tura amek ara yexdem pour les prochains matchs, anta l'équipe ara yesselɛeb, anwa ara yesselɛeb, c'est un vrai casse-tête parce que beggnen-as-id belli personne n'est titulaire. Donc, voilà, tandis que, amek i s-qqaren, le buteur, donc compétition wihina i d-yewwin akihina, dakini, le buteur yewwi-d ɣef la JSK, Voilà, atta la une n Le Buteur, voilà. Le Buteur, c'est la rentrée, donc bdan les entraînements n la JSK, wwin-d fell-as, tandis que dakini belli compétition fkan plus l'importance pour, voilà, pour la Coupe d'Afrique des Nations et l'équipe nationale, voilà, donc chaque journal, il a son intérêt, ussan-akini, yettwali en fonction de l'actualité, d acu i t-iwulmen, dernier, en fonction de ses lecteurs, ad iẓer anwa, d acu ara yuɣen. Voilà, donc d aya i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-akini, icebba-d Rebbi akka s usmummu kamara. Voilà, je suis un peu déçu, hein. Wulfeɣ ttekkim-d yid-neɣ aṭas yid-wen. Ad d-iniɣ kan i wid i d-ikecmen, i d-yekkan yid-neɣ, tanemmirt-nwen, ad ken-iɛuzz Rebbi akka ɣef tɛuzzem, imi d-tekkam yid-neɣ, pour l'intérêt que vous nous accordez. On continue, xas neḥbes ass-akini, ad d-nuɣal azekka, mazal ad d-nuɣal, ad d-nawi, ad d-nernu, akken yeqqar akkenni winnat, Muḥya, u yesmektay-aɣ-t-id diɣenni Nurdin At Sliman, yettawi-t-id mi ara d-annoncer l'émission-ines, yettawi-d, amek i s-yeqqar Muḥya, mazal ad d-nawi, ad d-nernu, ad d-nernu, mazal ad d-nernu. Voilà. Ini-as, akken teẓram, yella yiwen melmi kan, qqaren-as Robert waqila, isemman, sawalen-as Robert. Ini akken yeqqar, nekkni tura akka, akka, nekkni tura akka. Lḥaqiqa qqaren-t deg zik. Amek i t-qqaren deg zik? Qqaren-t zik, qqaren, ay at wakin d at wakka. Nekkni tura akka, taneɛrit, ay at Rebbi, ad terbeḥ la JSK. Acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s, bon, taneɛrit, ay at Rebbi, c'est-à-dire c'est un souhait, ay at Rebbi, ad yerbeḥ waya, neɣ ad yuqem waya, nekkni ad d-nini taneɛrit, ay at Rebbi, ad terbeḥ la JSK. Donc, d wakin nettmenni. Nek, ay at wakin d at wakka, tura nekkni akka. Taneɛrit, ay at Rebbi, ad terbeḥ la JSK. Donc, s wayakini kan i s ara nfak l'émission akini n wass-akini, i d-neqqim, ur ẓriɣ ara, waḥed n 35 ddqayeq i d-qqimeɣ yid-wen. Ass-akini iban teɛyam, mazal ussan ar zdat ad d-nuɣal. Donc, nezmer ad nili yid-wen, ad nili yid-wen, u ticki teqwam ad nili yid-wen, ticki drus, obligé ad neḥbes tadwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Thank you.